Ala, di. Ala, di. Oton. Saki manam. Mamot bo. Kapiya on sa amay ka giginawa ngka. Ka awar so pnggiraman ngka o masa. kokodan a pakakonotan na so salamaga. Adi nga kodan na ipangadi tangani. Ginawa na kaapiya na ako. Ano na makoy inangalong sa ignitari TV. Ona matang na siya ko patat. Ano ko nan taki mangadi magasang. Ano ko nan kaapiya na ako. Ano na makoy inangalong sa igni ko pasin. Pangatang kanya ko dengan dala, ada kawan yang ada katang, lilang dalam kangkana, apa mungkin sasirana, apa lilang, ada nanya pun apa akan, nangis bang nanya pun apa ada, atalama, natawag, Sangalilang so tinomita, akasi kay aminaya, anati haya na so panipat, adini na katigama, akalodang na kotani, imang ako na kadi panabuwa. Alinganay, iso mi pula, akang ano, di ko na mapaisang ako. Nolang ano lan na nila sana aka, aya tajan, di pangasilangan. Kapitan na kapitan na si, ina tumi, na sanari, ina pangano sa taman sa ngari, pangangin nila sa raga. Aya tayo, mangasilangan. Kapitan na kapitan ano, olo dato, na sanari, ina pangano sa taman sa ngari, pangangin pon nila sa raga. Aya tayo, na manasida, ano papanasaan dari ba, abangan sa misingan, angin misingan sa makakikina, abangan minanakuyuwagan, inalasay na kuyuwagan, asang sana Ano ko na. Malaysia sa manga ginawa ko ani na paganay pangmanoy na amonan i sakolay na sawagan magarimbang na isa na ladang na iso sini sa na kikonitan na kapagkowan sa kaningan na di So kasar, karagaga, na jimos, pikilan, na omani, na pa, na pateng, na di ko na mga katagan, na ka, diring, na di, ka, kagina, ya, na salo, na, ako, la, ya, oy, piki, ka, kana, bes, pingasani, na rino na gitawan i, na ipangalan, sinisya, sa mama si Paginoagon, na mangoda sa kakabaka, na taga ko dagopan, na dadi, na ando mambo so benar sa na pagkariwanan na matang kita kangatsuno sa labuan masada na adagi masakola saradan kaya kwana na pandagan narino na adan ako akasombaran na di ko mambo makompas di takana pikir na di ko akapalawagan di ko makana pikir na kagina katawan ko na sakay pedalo daya na sakay baya-baya na doon kay kulaya di ka sabra ragagaw na sasangabi wa kandasa pakawanan na kakagina katawan ko na baji upan sa sipat di babis marabina na kagina tunte ko agina na di bagi pada sa lingkad na nang te bang kasabana na pangarusan ladan ni di na oge na di na sudi kabo masala na di kabo masagda na saki be magigitsa pasaradan kaya dengke kakagina tunte dengke di ko kaso kareta na di ko maana di kikirengke. Kagina tonti nengka itindag ko sa kanggali. A so di ka bo masana, a di ka bo masagda, a saki pemangingit sa so di ngriding-ngriding kosong-kosong ko di nataw. Kanya di ka pangingit sa, di mamasi makinokon, di po bagay sa gona, kagina katawan ko ina di nangka sa pageretan a pendalabay dato, pesakebi solotan a piando kalemeng isa sa di onga sa kawanan. Nangka kabantang pilay, ibabandang a gayama, dowa ka di magican, oman isa sa isa, kinanggaga na timba ko so magayagaw. Ay, oman isa ko dato na kinampolita si basa so miyadabolawan, na pasar sa tangganin, diding, diding, diding. Oman isa sa isa na tomoto sa kawagi, ko masalagi na babay na songko-songko di na taw, a di kena karondasan, kagina iyan i salag, mana-mana di saki, kanata ko sa kabakan, na ako inikakanata, alongan ko ba soig, initalikodakn sa pagingat sa dagopan, aya kinitalikod a sendong ko so kalodan, mingkaya ko maalong, manayo so sapat na mamot so bagapas na itawag ko mokit sa kalodan a di na Oh, kapiya mo rin ginagata. I love you. Sana aking ka na lang. Kung talagang mahal mo si Mister Makinugon, ipakita mo sa maraming tao. Yakapin mo ako, magyakapan tayo. Apang salaya a matitimbokong. Dik, dik, kakakinaya. Adi na salagna. Ababisiyara mina. Aso di ka bo masalag a sembo si misako. Sa saratan aya nangka. Nya ko ba ipetsosi atawa ipakitsa sa ginawa nangka ara. Ginto iya matalama. Kinanggaganatan to. Manatago sa dolonan sa nama kapilagi pon. Ginto iya matalama. Awal mabonso ko na paganay bandingay. Manabonso paganay na ko na isagareges. Kanya ko kapakitsa atawa kapetsosi. Mingkaya ko masino. Manabonso paganay na manabo masomona. Lampayo ka na bongkelas. Kado ka na bongkoyakas. Anda ka toten ka mama si Makinugon. Kanata ko sa kabakan. Nya ko inikaganat. Taboro ko dati ka na so wata na tawa tonggal. Boro ko padapatan so wata na baraimam. Inipasadilalag. Di ko pagayawayo ni sarito na kanggalingan ko pandamasiyan di langka na kapagali. Kinokota ko sa pero. sila ko. So di ka bomasal, ka igira ko tinengka, di ka bomamoragana ka kinasabotan ka nini. Di retapan ini dagang di mawang, di ma, kinogon na, a ka kinatonti, ka iragi, di ka tiga, ada pamalanggayan, di, ada mo tabari, ma, ka kinayani, di, asana ka tontay, ka ilangan ko man siya, marisan ko na suwala ko, apiya ko pagagan, pisan a papolitas, na pormapiya ka gana, tamali, umana ginaga, tamali, mo sukal, udan, kada papuputalan, nini. Di, sana kong mapapatayan, kapas, mata, mona, kasa, gamang, gamang, kapas, sa, piyan, piyan, kapas, kapagagana, takodan, apiya ko pagagana, tanya ko mapiya kagana, tapasawit ako mona sa kena, pagaman, nini. Sangkona so anak ko, akana kata, napakineg, sini na lagi, di. ko payawi na sinang mo si Saitan. No talamakan so onan ni kakayanan. No manapan so Tingka-tingka katawan i gomani sa goko. Kasabotan angka i tinarik ko na ko dn i isa ka tindg ka kapatmo-tmo na ko na sa kirabi ko tmo, kagiya na sa kinangya, ya ko pamanapatan a pargan si pizza na apayas na layaman, o kainibilang ko, o matag ko kapamikir, sa kawanan na nami, sa kirabi ko tmo na ipag-isa ko mangam sa mga ginawa na ka, ito matikan ka, ipimbalingan ko tmo, di pa ko kula sa bungar, sa matag ko kapamikir, pagkanay na lang ko sa tabi a pagugulana, na balik so kinata, ana dede, ito maako na gani, ihalat ko mamuna, ay sa pasanata tato, sa matag ko kapanapat, pagkakinaman ako sa aming kapananagan, na mati so pinamula, kagiya sa kibanya, adidi pa sumuna, na pasuwa ko sa laya, dapat na balakad sa kadiya ko papangandaman, sa balili so kinata, sa gunaman ya timpo, na papangandaman ako, sa makuyog na may nagi, palaw na ingasan, mapiya pa kanunona, na palada sa sakilot, dapat palaw pagkana, kadiya ko papangandaman, sa mati so pinamula, sa gunaman ya timpo, na papangandaman ako, sa makuyog na may nagi, palaw na ingasan, Odi na ako na Aya ko mapangni sa paginawa ngka na wada ka ko ngka ko pamomolan sa bomar. Pagaladan sa pikir ka di maana na pikir. Anda ka masa na ka ibaringan ko so sangkaya ko madindag. Ende. Dengan dingan. Aden ako mangka ko sa pasalan na to. Aden sa pandapat ka di mararapat dapat. Aden ka bumaliwan na ka imbalingan ko so awang a masalungan. Ende. Dengdeng ka pila pa sa karanoon iran. Ende. Dengan di ta idalm a bi ka sabonal a gagaw. Pila sa karangkono no di ta itindo sa bawi ka tanto na lilinge. Kagiya na nagangka, gilo na kinagangka na komana ta komana. Kapagalongan a kapan no ngini saban-saban. Saan sa pikiran na o indalm a bi ta poni ka sabonal a gagaw. Itindo sa bawi ka pani ka tanto na lilinge. Ende, deng. Hello, hello, hello. Hello. Ikowa na ko ron ta. Hello, hello, hello. Tiga. Betul. Kowa ka pn. Dora makn ya. Oto. Itotoon ka komandong ka oto tinira sa bitiya. Di ka taw. Le, ale. Katiti kini apa oto. Le, ale. Bali mama oto sa ringgi ptoto. Sige rin te. Mama sa ribo toto ni makinona. Makin ko paman sa ban mau. Ingko sa pangorin di sa sera. Isa ang pagkakurentaman. Katoso mo makakokay matambok ko. Bali, tiwti may pecibatan. Yani maso katimana yung masapit. Duro ka katinapi. Yani mo nang kabantang ni mana yung matambok. Duro ka mong kaayo ang binantay. Sawaw may bingatan o masugati. O yani kabantangan i mana gemeri sa kamateran. Mabagoy ka kaya si buwaya. O beko kay buwaya-buwaya ko, piyaman do mo sa masya. renggaw ko miyamikagirang on sa aki. Iya sigo Arman hakat sa kataw Hamidi. Obi katayanan ka mana katenggo ko ba? Di ka katenggo. Di ako manitaya sa di ka katenggo. Di ka katenggo te. Betul lah ini ka. Kaya magana to icecegata. Sipati ki mapasi. Iyang kasipati mana makalitoasa. Nagapos ka na. Kena mambo sa kipakatangi ngoni. sa dolonan, pakineg angka a rag, ka makapantag sa nabag, sa salita o ba manisa, i ginawa nangka na pigsa, into matalima ko, i imbali ngka jonod, i kapantang ni sa isa pn a bangonan, kami kadi ko matigaw, sii ko sa pamikiran, na apiya di sa daon, do apiya di palisan,